ATM BNCTL iha Dili laran no munisípiu kuaze mamuk, liuliu iha fim de semana, no situasaun ne'e hamosu preokupasaun husi membru Parlamentu Nasionál. Membru Parlamentu Nasionál husi bankada CNRT, Deputadu Virgílio Pereira kestiona, ATM BNCTL iha munisípiu sira barak mak mamuk osan la iha mákina laran, no ida-ne'e sai preokupasaun boot ba kliente sira. Iha fim de semana, aproveita ba vizita família iha munisípiu, maibé nia parte lamentavel tebes, bainhira bá foti osan iha ATM BNCTL, maibé osan la iha ATM laran. No situasaun ida-ne'e la'ós foin dala ida ka rua, maibé akontese beibeik ona, iha sábadu ho domingu, mákina ATM mamuk. Nia espera ba oin BNCTL bele hadi'a sira-nia sistema ho di'ak, atu nune'e labele fó impaktu ba kliente sira, bainhira atu foti osan, tantu iha Dili no munisípiu sira. Ba ninia kliente rasik. Tanba iha loron boot, mezmu tinan tuan liu ona. Maibé bainhira kuandu komunidade ou kliente atu bá foti sira-nia osan liuliu iha ATM, ATM barak mak kuaze mamuk. I para mais iha Dili laran, ó bá iha ATM fatin ida hatama kartaun bá hotu-hotu sistema ne'e problema. Ida-ne'e mak sai preokupasaun boot ida ba kliente sira tanba sira sai fila fali vítima ba sira-nia direitu rasik, sira-nia osan rasik. Entaun ida-ne'e sai hanesan preokupasaun boot ida. Tanba ne'e espera katak iha tinan foun, anu 2026 ida-ne'e, BNCTL bele hadi'a sira-nia sistema ho di'ak, atu nune'e labele fó impaktu ba kliente sira, tanba sira-nia osan rasik mak iha ne'ebá. I sira atu foti mak sai fila fali problema boot ida ba sira. I lamentavel tebes, liuliu hanesan komunidade, hanesan povu ne'ebé liuliu funsionáriu públiku. I sira-nia loron ida importante atu bá sira-nia vizita família, bá halo kultura, mak iha loron ida sábadu ho domingu. Mas iha sábadu ho domingu kuandu kliente sira atu bá foti sira-nia osan, bá ne'e ATM ne'e mamuk hela de'it. Ida-ne'e hanesan lamentasaun ida ne'ebé ke hato'o hela ba Sua Exelénsia Ministru atu bele ajuda haree hela asuntu ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa konsidera kestaun ne'e importante tebes, tanba iha loron sábadu ho domingu, mákina ATM BNCTL sempre iha impedimentu. Kliente sira labele halo levantamentu no tranzasaun, tanba mákina la funsiona no dala ruma mamuk hela. Nune'e nia parte sei envia kestaun ne'e ba BNCTL atu haree no hadi'a, atu ba oin kliente sira bele sente seguru no livre foti sira-nia osan. Observasaun di'ak husi señór deputadu refleta deskontentamentu kliente sira BNCTL nian durante férias Natál Ano Novo. La'ós de'it ne'e, iha situasaun normál de'it mós, sábadu, domingu, BNCTL ninia sentru atendimentu sira, liuliu ATM, husi mákina ATM sira iha territóriu nasionál, sempre iha impedimentu ba halo levantamentu atau tranzasaun, labele tanba mákina la funsiona, dala ruma funsiona hela, mas ne'ebé pontu situasaun ida envia ba BNCTL, operadór da jestór sira BNCTL para atu situasaun ne'e, liuliu deskontentamentu iha parte sira, kestaun ATM, kestaun sira, kliente sira tenke sente seguru kuandu sira tau sira-nia osan iha banku. Liuliu BNCTL hanesan úniku banku públiku Estadu nian ne'ebé ke 100% Estadu nian. Hanoin katak tenke kontinua tinan ba tinan, tenke kontinua aumenta sira-nia kapasidade jestór operasionál. Mensajen ne'ebé importante mak ba kliente sira tenke sente seguru katak sira-nia osan tau iha ne'ebá, tenke seguru iha kualkér situasaun. Labele kontráriu. Tuir observasaun jornalista Timor Post ba mákina ATM BNCTL iha Dili laran, nota katak ATM BNCTL barak mak la funsiona. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.